Lahorjan pipia thengno along heroin materakia hormu kineblong ar koi chiklonify crazy ada profile truck apor malam dilai OC SIUP Lutfar Rahman IC Lahorjan SIUP deba protidin pungor lapen CRPF camp lapen PS atum celangsi akai bangson naka checking ke padu pon bomahot angkrak pen betalong ti Manipur pen ke bangpom truck hi humalong pen hom haroi sira hom cap sabuna homalong drugs mate ART hormu neponlo Bangswara ke hormula ke kadogobe 1.5 kg doji pusi alang nitumun ben han pachini pon Kachinang cek bang pamen lake Deepak Chitri artan kaning kora truck apomen TV Prasad Chauhan arong lake Thaldari Irang Part 2 PS Kangpoi District Kangpoi Manipur lapente truck registration number lake NL01 AA 5840 pusi pangthek pon Labang sukine blong cek a drugs abangke physical supervision John Das APS SDPU Bokazana tumsi cipari deng pon pusi biltarit belong Bokazan pen bilta pangda pon Lawrence Lekhe News Info Karbiang lo